Gelwir trosglwyddo perchnogaeth cwmni I berson neu dîm arall yn Olyniaeth Busnes. Pe yna ydych chi'n trosglwyddo'r busnes I aelodau o'r teulu neu werthu I brynwr masnach neu dîm reoli, mae yna wahanol fathau o olyniaeth ar gael. Ond pam bod angen cynllun olyniaeth arnoch chi, hyd yn oed os nad ydych chi'n barod I werthu? Mae cynllunio olyniaeth yn adweithio. Ac nid yw llawer o berchnogion busnes yn mynd i'r afael ag ef nes bod amgylchiadau fel oedran neu iechyd gwael yn gorfodi newid dwylo. Gall hyn arwain at benderfyniadau brysiog a diffyg reolaeth dros y canlyniad terfynol, a all danseilio blynyddoedd o waith caled yn tyfu a datblygu eich busnes. Trwy greu cynllun olyniaeth gadarn yn gynnar, byddwch yn gallu cadw reolaeth ar y broses, a rhoi mwy o sicrwydd i'ch gweithwyr sy'n parhau I fod yno. Bydd gennych fwy o amser I ystyried pwy yw'r olynydd mwyaf addas I fynd â'r cwmni yn ei flaen. Weithiau, gall yr olynydd hwnnw fod o flaen eich llygaid. Gwnewch ymdrech I ymgysylltu a'ch tîm reoli a deall eich uchelgeisiau. Does dim rhaid I chi fod ar eich pen eich hun wrth werthu eich busnes. Mae'r cyfan yn dibynnu ar yr hyn rydych chi ei eisiau. Gofynnwch y cwestiynau hyn i'ch hun. Beth yw eich cynlluniau ar gyfer eich dyfodol? Os ydych chi'n gwerthu'ch cyfrandaliadau, a ydych chi eisiau allanfa lawn neu rhannol a throsba amserlen? Beth yw eich anghenion ariannol? Ac a fydd gennych chi ddigon o adnoddau I gefnogi'r ffordd o fyw rydych chi ei eisiau? Ydych chi am barhau I fod yn rhan o'r busnes ar ôl yr olyniaeth? Ydych chi am adeiladu gwaddol a sicrhau bod swyddi'n cael ei cadw? Pa gyngor neu gefnogaeth fydd ei angen arnoch chi I helpu cynllunio ac ariannu eich cynlluniau olyniaeth? Unwaith y gallwch ateb y cwestiynau hynny, gallwch ddechrau mapio'r llwybr o'ch blaen ac ystyried y math o olyniaeth sy'n iawn I chi. Fel y gallwch fwynhau cyrchfan nesaf taith eich busnes.